Hi Corda. So in of Tom se chun tríle winpas seo agus le chuna dé choch sé live. So fiachig me an scéal an Gnáthrud. Si sin an rud a bheimid ag déanamh an tachtan sa. Okay, so tá sulúlagam go bhfuil si bhanán é sinna eáil, so an Gnáthrud sé ceantas na ghearrscéalte ceantas na prós a chaig si bheith álam tá Cuid cíns nam lán agus sé seo an céad scéal bheith á dhéanamh a gcuibh. So mar réomhrád an scéal agus tá sé seo le fáil leathanach 370. Buineann an ghearrscéal seo leannas le ham chorathach is stairniú aimseartha na tíre seo. So tá mí ag leart mé álar na hochta daoine nóchadaí in éireann I gcaitheamh na driblódaí an féidir le bhéh sin a bharcháil in bhór leabhar. So muna bhfuil bhór leabhar os bhór gcóranis an féidir le é a oscailt agus leathanach 370 agus I gcaitheamh na driblódaí a bharcháil. An rud atá ag tarlúnt an sin ná tá I gcaitheamh ag chur an D os cór an tí an sin sé sin an tiisiil gannadach ibre olra atá ag gceist. Is I gceanúint ola atá an ghearrscéal seo scríofa. So roiint den na fochail ní hiigigh si bhíad ní bheadh sibh feiscethe hena féin riamh in áíre agus míóig mé iad san nuair a hagamid cúthú. Tuairthaigh tú faoi deara go bhfuil go leor fochail éagsúil sa chaanún seo mar shampla ábhar, okay, so féach, dearc nó féach, in éidean I gcuine in aghaidh, cha in onid ní, so cha a ní ha agus beag roinn sampla eile, achcan gach. Tá sé suite méal firste in aimsear na driblódaí an féidir léamh an phrása sin a bharcáil in bhór leabhar chomh tá sé suite I méal first I plus arú I méal firste in aimsear na driblódaí agus tugtar léargus doing héal go náchaine an sin. In éadach lei sin an tanamhtá an scéal seo ná an Gnáthrud, the usual. Okay, so tá sé sin táchtach le smaoinemh agus muidne ag déanamh é seo, the usual an Gnáthrud. Okay, ag bogar raig summer sin. Ag tostú amach an scéal, so an Gnáthrud, bhí pictiúr gan ag tacht an telefís a ghearrscéal an teomra. I ghearrscéal an teomra tá seomra an sin sa tiisiil gannadach marcáil é sin isteach lebardal, I ghearrscéal bailach eile chun cúna an teomra a rá. Sa bhfear seo I méal firste. Tá an scéal sa suite I deachtarna I méal firste. A bhí lán ó chúl go doras, so bhí annach a daoine istí gan. Dabharc, ceantas na focail a bhí mé ag leart mar gheall níos luthe, díach Jimmy na tidal a bhí ag tacht agus ag amach don scanán roimh nuacht a néachlog. So an tam a bhí ann ná leabhar tar éis a hocht nó roimh a néachlog, tá annach a daoine isteach I deachtarna I méal firste agus tá Jimmy príomhcharactéir an scéal istígann san teachtarna sa. Bhain sé simín beag as a fionta, okay, so thóg sé gulp nó thóg sé písa ó na fionta, so tá sé ggól alcóil a bhí roimhe agus minic sé ar an léirscris. Scris, okay, tuigeann si an fochail sin, léirscris an sin, an scrise ar fad a bheadh ina dhéag sa bhaile. So níl sé rilí ag smaoineamh mar gheall ar chadatáid titim amach sa teachtarna seo tá sé ag smaoineamh mar gheall ar chuile rud a bhí ag titim amach sa bhaile. Bheadh saoire a bhean céile ag strachailt go crua ag iarraí na páistí a chur ina lí. Okay? Saoire ben céile Jimmy. Tá a bhean céile saoire sa bhaile ag strachailt go crua ag iarraí na páistí a chur ina lí. So is léir go bhfuil páistí óga ag an bhfear seo, agus níl sé ag smaoineamh mar gheall ar cadatáid tarlúd sa pub, tá sé ag smaoineamh mar gheall ar chuile rud atá ag titim amach sa bhaile le saoire agus na páistí. Cuireadh John an duine ba híneacha gasúir crua cadránta sé sin bailach eile chun ceann dána a rá. I gceanna cadránta gasúir sé sin buchail gasúir. I gceann a ceithre bliana, okay, níl seach ceithre bliana díos, cuireadh sé ina héidean, cuireadh sé ina cuine. Okay, he would go up against her. Go dere. Cé go míoch fánaí dearige fána súla aige ar a bhéidir a chumil sé le tíir sé iad.
cuimil to rub, okay, so tá sé cuimilt a thuúile de bhargóil sé tíirsteach agus súla dearige ge de bhar greibh sé cuimil iad. Ach ní raibh áras ar be Jimmy cé aige a bheith bua na brúne. Bua na brúne, bua na tríde. Okay, bua na tríde. Cé a thiocfaidh amach ar bar ina dhiag. Dá nearchach sé dá bhéachach sé ar an am a Cuid hart. Déirthach geallglachador, okay, geallglachador, a gambler, a bookie, geallglachador is an duine a hógan an geallúnt be go mbeadh an bua ag saoire a ríist eile. So go mbeadh an bua ag saoire agus ní bheadh an bua ag dan a bhach a bhí ceithre bliana d'aois. Bhuaigh Jimmy i gcónaí ciúntach nuair a chuig sé gól lena chóráidethe tróna de híine. So is deireadh na seachtaine atá ag gceist an sa. Nuair a bheadh obair na seachtaine déantach agus ba bhíle ba bheasa é ó tháinig an cúpla ar an tail sé bhí ó hin. Okay. So cúpla rud ag titim amach an sa. A ríist is ghearrscéal é seo, deirtar a lán rudaí I mbeagán focail. So a ríist déirigh mé sin díobh sé, déirigh an ghearrscéal seo a lán rudaí I mbeagán focail. So ihe de híine bheann, tróna de híine, obair na seachtaine déanta aige agus ba bhíle ba bheasa é ón tháinig an cúpla ar an tail. Okay, cúpla, bhí cúpla twins aige le déanaí sé bhí ó hin, 6 months ago. Bhí a chunsias I chuiristeach chomór sin is nach raibh pléisiúr dá laid aige san iltracht. Iltracht mar a icinn sibh an sin, ifar a ceithrdí an eice leis, heritage. Gam leisceil, ní heritage, sé sin éireacht bránarm. Iltracht is pilgrimage. So, the iltracht cheachtanúil, the weekly pilgrimage go tubar bhachas lena chóráidethe with his friends. Chana níthe, okay, a ríist sé sin, canúint oleg tachta seachan sin chana níthe gur fearmór ólacháin a bhí riamh, okay, he wasn't a big drinker, níor a bheith, gan fiú a cháirde féin nach dog fear ólta sú, chur highlighter sin lebardal fear ólta sú, he was called the juice drinker, a bhéad is a chlé sé leis an bheasarthach de nguinte ólacháin. Nguithe ólacháin, gam leisceil. His moderation against drinking. Okay, he was a very moderate drinker nuair a chuig sé amach lena cháirde. Agus leis an íarna ar dhéanamh, bhí irid dúil sa crack agus sa chuideachta is a bhí aige I gathimh siar piontaí. Cathimh siar piontaí throwing back pints. Okay, so bhí an irid dúil, so bhí an irid fán aige rudaí a dhéanamh sa crack agus sa chuideachta. In the crack and the cuideachta bailach eile chun co-lúder a rá. Okay, co-lúder, the company. Is a bhí aige sa teachtarna nuair a chuig sé amach lena cháirde. Ar nói, bhí saoire ba chúis le é a Lanstan. Okay, Lanstan sé sin go leanfaidh sé go leanúnachas go leanfaidh sé ag dul amach lena cháirde don cruinniú seachtanúil seo. So it was actually saoire a bhain céile a chur brú Jimmy dul amach lena cháirde chuile ine. Ní ligigh agat man bródtaí a bheith ar a achrach de gróí nó a cháirde a rá greibh sé faoine chrán smoile aici. Okay, marcáil an písa seo faoi chrán smoile, that's under the thumb, okay, or whipped, mar a déarthach siad sa átáinniu an. So níor hastig uhi bhí si róbhródúil mar icinn sibh an sin an bród, bhí si róbhródúil go néarthach daoine go raibh Jimmy faoine chrán smoile aici. Bhí si neamhsplách chomór sin gur hastig uhi go mbeadh an cuma ar an scéal nach raibh si extractalt lena páistí sa bhaile in Iankar. Mar sin de, bhí isig Jimmy nár bheo dó a bheo dá ditach sé ina bhaile riamh an dethe chlog, nó dá níonchach, bhéarthach saoire a chá dó.
So bhíoh saoire buile domrad ag go duchach sé bhaile ribh 10 chlog. So inis is féidirlinge eáil go raibh an fán ar Jimmy dul bhaile, bhí sé ag smaoinemh ar na páistí sa bhaile agus níor heastigh uig a bheith an muith a hiile heastigh uig dul bhaile. Ach bhí séar róhró dúil agus heastigh uchaí go mbeadh go leanfaidh sé ráig leis an iltracht theacht an úil seo. Bhí sé ibrithe amach ina intin go raibh am aige le chur eile a chur ar chlár agus an sin go duchach leis sláán ágáil agus an chuideachta ag an chuideachta agus a bhealach a dhéanamh a áid leis an Jasmine Palace. Áid a duchach leis choirí áilt dó féin agus chapsúí de séire. Cuid eile de dheas gnátha na híine. Ok, so cad atáid tuite amach an seo. Tá sé déanamh amach na sums. Ag déanamh amach na sums, domrad ag go bhain sé round amháin eile, bount amháin eile, go mbeadh am aige chun dul chomh fada leis an Jasmine Palace, marcáil an Jasmine Palace leabhar dul, sé sin an bhíolann chineach a bhí gar don tachtárna seo. Bhíoh sé an bíáil sa bhíolann chasta sin, the Chinese, áid a deachach leis curry áilt ó féin to get a curry for himself and chop suey do séire. Cuid den deascanátha na híine. Deascanátha rituals, okay, one of the other rituals. So